بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، فجزاه الله خيرا ما يجزي نبيا عن أمته، وصلى الله عليه الرحمة وتنزل عليه السكينة وتحفظ الرحمة، وجعل الله وإياكم ممن يذكرهم الله تعالى عنده في الملأ الأعلى. بمقتضى وحي نبيه صلى الله عليه وسلم اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, yang pertama setelah beliau memuji Allah Subhanahu wa taala, ya, beliau berdoa untuk kita semuanya agar di malam hari ini di muhadharah yang diselenggarakan di Masjid Taufik ini Allah berkahi dan Allah berikan kepada kita rahmatnya. Allah turunkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, kemudian perkumpulan kita dikelilingi oleh malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, tidaklah sebuah kaum itu berkumpul di masjid untuk saling mempelajari ayat-ayat Allah, mempelajari kitabullah taala, kecuali Allah Subhanahu wa taala akan menurunkan kepada mereka ketenangan, sakinah, dan Allah turunkan juga rahmat, dan malaikat akan melindungi, menaungi orang-orang tersebut, serta Allah Azza wa Jalla akan menyebut kebaikannya di makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala yang ada di langit. نتكلم اليوم في هذا اللقاء عن مسألة مهمة جدا وأدب إسلامي عظيم يتعلق في علاقة المسلمين بعضهم ببعض. فهذه الشريعة السمحة أيها الإخوة أعظم ما جاءت لتعتني به هو علاقة المسلم بأخيه، وأول ما حث عليه النبي صلى الله عليه وسلم في هذا المجال أن شبه المسلمين بعضهم ببعض في علاقاتهم المترابطة القوية بأنهم كالبنيان يشد بعضه بعضا. وفي حديث آخر قال: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم كالجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. ومن هذا المنطلق حرص الإسلام على أن تكون علاقات المسلمين بعضهم ببعض مبنية على أسس متينة وعلاقات ودية حميمة، ولذلك سعى بكل الوسائل إلى أن يغرس فيهم فضائل محاسن الأخلاق، ويحثهم إلى فضائل الأعمال، وينهاهم عن الرذائل. فإن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إنما بعثت ليتمم مكارم الأخلاق. فشريعة الإسلام الخالدة بكل تفاصيلها وبكل أحكامها الدقيقة والجليلة كلها تحث على هذا الجانب، مكارم الأخلاق. فالإسلام كله أخلاق، وأخص هذه الأخلاق ما يتعلق بعلاقة المسلم بأخيه. ولذلك حث النبي صلى الله عليه وسلم على حسن الخلق، وقال: أقربكم مني منزلا يوم القيامة أحسنكم أخلاقا. وقال: إن المسلم ليبلغ بحسن خلقه درجة الصائم القائم. يعني كأنك بمجرد حسن الخلق ولين الجانب والتواضع
وحسن التعامل مع أخي المسلم تنال درجة الصائم الذي لا يفطر والقائم الذي لا يفطر. من خلال هذه الأخلاق نمت هذه العلاقة الإيمانية القوية بين المسلمين، خاصة عندما رباهم النبي صلى الله عليه وسلم على هذا الخلق، فحكى القرآن عنهم هذه الألفة التي كانت بينهم، فقال فمن عليهم بهذه النعمة، فقال واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته. أي نعمة؟ نعمة الإسلام. أصبحتم بهذه النعمة إخوانا. فألف الله تعالى بمنه وفضله بين قلوب عباده المؤمنين بهذه العقيدة الإيمانية وهذه الأخلاق الفاضلة التي جاء النبي صلى الله عليه وسلم وبثها بين أصحابه حتى رباهم عليها. فجاءت نصوص الوحيين لتؤكد هذه الأخوة وتثبتها في القلوب وفي الأعمال. فقال تعالى إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. إنما المؤمنون إخوة، يعني المفروض أن العلاقة التي تكون بين المسلم وأخيه هي علاقة الأخوة التي مبناها على التراحم والمودة. ومن أجمع النصوص القرآنية التي تنظم هذه العلاقة التي بين المؤمنين وبعض قوله تعالى وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. فهذه آية جامعة تجمع جامعة مانعة، بينت وجوه التعامل الحسن بين المسلمين وبين بعض في البر، والبر هو اسم جامع لكل فعل حسن مقبول تحسن به إلى غيرك أو توصله إلى أخيك. وتعاونوا على البر والتقوى اسم جامع لما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأعمال. فهذين الجانبين هما اللذين أمر المؤمنون على أن يتعاونوا عليهما، ونهوا عن أن يتعاونوا على الإثم والعدوان. الإثم بمعنى المعصية، والعدوان هو الاعتداء على حق الغير. هذا ممنوع في الإسلام. الجانب الأول مأمور به، والجانب الآخر منهي عنه، وبهذا تكامل الخلق الإسلامي في التعامل المسلمين بين بعضهم. وفي السنة أدلة كثيرة تؤكد هذا الجانب، منها قوله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. يجب أن يكون خلقك هذا قاعدته، الشيء الذي تحبه لنفسك تحبه لأخيك. ولذلك جاء في الحديث الآخر من أحب أن يزحزح عن النار فليأتي الناس الذي يحب أن يأتوه إليه، يعني تعامل الناس بنفس الخلق الذي تحب أن يعاملوك به. على هذا الأساس المتين من الخلق الفاضل ومحاسن الأخلاق والبر والتعاون على البر والتقوى جاءت شريعة الإسلام لتؤسس العلاقة الأخوية بين المسلمين وبين بعضهم. نعم. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, di malam hari ini insya Allah beliau akan berbicara tentang sebuah adab yang sangat penting, yaitu yang berkaitan dengan hubungan seorang muslim dengan muslim yang lainnya. Syariat Islamiyah datang dengan perhatian yang sangat besar tentang hubungan antara seorang muslim dengan muslim yang lain. Bahkan Nabi Muhammad SAW menyamakan seorang hubungan antara muslim dengan muslim lainnya itu seperti sebuah bangunan. Sebagaimana Rasulullah SAW juga bersabda, seorang muslim itu, hubungan seorang muslim dengan muslim yang lainnya seperti satu badan. Kalau ada satu anggota badan yang sakit, maka anggota badan yang lain akan merasakannya. Anggota yang lain akan merasakan sakit tersebut. Maka dari itu syariat Islam sangat mendukung, sangat menganjurkan seorang muslim itu untuk membina hubungan yang baik dengan muslim yang lainnya, dibangun di atas fondasi syariat Islam. Oleh karenanya banyak sekali hadis Rasulullah SAW, banyak sekali ayat-ayat Al-Quran yang menganjurkan, Islam menganjurkan untuk membina hubungan baik, menanamkan akhlak yang baik, hubungan yang baik antara muslim dengan muslim yang lainnya. Rasulullah SAW bersabda, innama bu'itsu liutammima makarimul akhlak. Aku diutus, kata Rasulullah SAW, untuk apa? Untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Karena sebelum Rasul diutus sudah ada beberapa akhlak yang mulia di antara orang Arab, dan Rasul diutus oleh Allah untuk menyempurnakan akhlak Arab tersebut sehingga dibangun di atas fondasi syariat Islam.
Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam bahkan mengatakan dalam hadisnya, ya, seorang Muslim yang memiliki akhlak yang baik, ya, derajatnya bisa menyamai orang-orang yang berpuasa dan tidak pernah berbuka, atau orang yang qiyamul lail, ya, saking banyaknya dia tidak tidur. Sebagaimana sabda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ya, orang yang berhusnul khuluq, ya, akan sampai darajatus shaim wal qaim, akan menyamai derajatnya orang-orang yang berpuasa ataupun orang-orang yang sholat qiyamul lail. Maka dengan husnul khuluq, ya, dia akan sama derajatnya dengan orang yang banyak melakukan sholat, banyak melakukan puasa. Dan ini adalah sebuah nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikmat yang harus kita syukuri. Kenapa? Karena Allah persatukan kita semua, Allah satukan hati kita semua atas dasar Islam. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wadhkuru ni'matallahi 'alaikum id kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana," dalam surat Ali Imran. Ingatlah nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Nikmat apa? Yang Allah jadikan kalian semua yang dulunya bermusuhan menjadi ikhwan, menjadi saudara. Karena apa? Karena Islam, saudara dalam Islam. Inilah nikmat yang harus disyukuri oleh seorang muslim. Di ayat yang lain Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan, innamal mu'minuna ikhwah. Sungguh seorang mukmin itu sesungguhnya semuanya bersaudara. Semua mukmin dengan mukmin yang lainnya bersaudara. Maka Islam, Al-Quran, hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sangat menganjurkan untuk kita semuanya membina hubungan baik dan bersama saudara muslim yang lain. Ayat lain Allah berfirman, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Saling tolong menolonglah dalam al-birri wat taqwa, yaitu kebaikan. Ya, al-bir yaitu sesuatu yang baik. Sementara takwa adalah segala sesuatu yang diridhoi dan disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang Allah perintahkan. Kemudian di potongan ayat berikutnya Allah larang kita semua, wala ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Jangan saling tolong-menolong dalam perbuatan itsm, yaitu maksiat, dosa, atau 'udwan, yaitu kezaliman. Ya, saling tolong-menolong dalam hal maksiat ataupun kezaliman yang lain, ini yang dilarang. Jadi ayat ini adalah ayat yang menyatukan ada hal yang diperintahkan, ada hal yang dilarang. Yang Allah perintahkan adalah tolong-menolong dalam kebaikan dan ketakwaan kepada Allah. Yang dilarang adalah tolong-menolong dalam kemaksiatan dan dalam sesuatu kezaliman kepada makhluk yang lainnya. Dalam hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam juga bersabda, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak akan sempurna iman kita semuanya sampai kita mencintai sesuatu untuk orang lain, untuk saudara kita yang muslim sebagaimana kita mencintai untuk diri kita sendiri. Artinya, apa yang kita sukai, apa yang engkau sukai, wahai kaum mukminin, engkau dapatkan itu, kau juga harus berikan itu kepada orang lain, kepada saudara-saudara muslim yang lain, sehingga mereka juga merasakan sesuatu yang kita cintai tersebut. على هذا الأساس المتين من العلاقة القوية بين المسلم وإخوانه جاء التوجيه النبوي ببيان مجموعة من الحقوق سماها النبي صلى الله عليه وسلم حق، والحق معناه ما يلزم أن تدفعه في مقابل أن تأخذ واجب. يعني هناك في تنظيم العلاقات بين الأفراد في المجتمع حقوق وواجبات. لك حق وعليك واجب، نفس الحق هو لك ونفس الحق واجب عليك لأخيك. وهذا من سماحة والإعجاز الذي جاءت به هذه الشريعة. فبين النبي صلى الله عليه وسلم أن هناك حقوقا معينة مؤكدة بالإضافة إلى ذلك الإطار العام الذي تكلمنا عنه من خلق حسن وتعامل مبناه على البر والتقوى. ذلك هو الإطار العام للعلاقة بين المؤمنين، إطار الأخوة الإيمانية التي تجعل المسلم يحرص على الإحسان إلى أخيه بكل وجه، ويجعله يحرص على دفع الضر عنه بكل وجه.
هناك مجموعة خاصة من الحقوق ركز عليها النبي صلى الله عليه وسلم لأنها تنظم هذه العلاقة الإيمانية بين المؤمنين وبين بعضهم وتقوي الرابطة والوشيجة بينهم. جاء في صحيح مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: حق المسلم على المسلم 6. حق المسلم على المسلم 6. قيل: ما هي يا رسول الله؟ قال: إذا لقيته فسلم عليه، وإذا دعاك فأجبه، وإذا استنصحك فانصح له، وإذا عطس فحمد الله فشمته، وإذا مرض فعده، وإذا مات فاتبعه. 6 حقوق، هذه التي بينها وركز عليها النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث. نعيدها مرة أخرى حتى نحفظها. إذا لقيته فسلم عليه، وإذا دعاك فأجبه، وإذا استنصحك فانصح له، وإذا عطس فحمد الله فشمته، وإذا مرض فعده، وإذا مات فاتبعه. هذه 6 حقوق، كل واحد منها له مجال واسع في التطبيق والبيان. نعم، تذكرها إجمالا يا شيخ. Baik, ada hal-hal khusus yang ditekankan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam terkait hak Muslim untuk Muslim yang lainnya. Di awal disebutkan oleh beliau hubungan secara umum antara Muslim dengan yang lain, yaitu harus berakhlak yang baik, membina hubungan yang baik. Namun selain itu ada hal-hal yang khusus yang ditekankan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang harus kita berikan kepada hak yang harus kita berikan kepada Muslim yang lain. Ini disebut Rasulullah sebagai hak. Kenapa? Karena harus kita tunaikan, harus kita kerjakan di hadapan Muslim yang lain. Sebagaimana sabda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dalam riwayat Imam Muslim dari sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, hakul Muslim ala Muslim sid. Hak Muslim terhadap Muslim yang lainnya ada 6 yang harus ditunaikan oleh seorang Muslim. Yang pertama, ketika engkau berjumpa dengannya, fasallim, maka berilah salam, ucapkanlah salam. Yang kedua adalah ketika ia mengundangmu, maka jawablah undangannya. Kemudian hak yang ketiga, ketika Muslim tadi meminta, Muslim lain meminta nasihatmu, maka berilah dia nasihat. Kemudian yang keempat, ketika ia bersin dan mengucapkan memuji Allah dengan bersinnya, fahamidallah fasyammitu, kita jawab dengan doa juga. Kemudian yang kelima, ketika ia sakit maka tengoklah dia. Dan yang keenam, ketika ia meninggal maka iringilah jenazahnya ke kuburan. Inilah hak Muslim kepada Muslim yang lainnya yang ditekankan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, karena hak inilah yang akan melanggengkan hubungan Muslim dengan Muslim yang lain selain koridor umum, yaitu berakhlak yang baik kepada Muslim yang lain. أول هذه الحقوق أيها الإخوة، إذا لقيته فسلم عليه. والسلام في المجتمع المسلم شأنه عظيم. ليه؟ لأنه تحية أهل الجنة، تحيتهم يوم يلقونه سلام، تحيتهم فيها سلام. وأول ما خلق الله آدم قال له: اذهب إلى ذلك الرث من الملائكة فانظر بما يحيوك، فهي تحيتك وتحية أمتك أو تحية أبنائك، وهي تحية السلام. فالسلام أمره عظيم وشأنه جليل، لذلك المسلمون عليهم أن يتواصوا بينهم وبين بعضهم. هذا يبدو أنه ما اشتغل، صح؟ شغال؟ نعم شغال. فعليهم أن يتواصوا فيما بينهم في إفشاء السلام، لأن السلام هذا يجعل المحبة والألفة في القلوب. إذا لقيت مسلما فقلت السلام عليك، هذا يجعل قلبه يطمئن عنك، فإذا رد عليك بالسلام أنت تطمئن حوله وهو يطمئن حولك. وهذا الذي أشار إليه النبي صلى الله عليه وسلم في قوله: لن تدخلوا الجنة حتى تحابوا. ألا أدلكم على أمر إذا فعلتموه تحاببتم؟ أفشوا السلام بينكم. أفشوا السلام بينكم. إفشاء السلام بمعنى أن المجتمع في الطريق
يسلم بعضهم على بعض، ولذلك جاء في الحديث الآخر: سلم على من عرفت ومن لم تعرف. المجتمعات المسلمة الآن وصلت إلى درجة من الغربة، أصبح لا يسلم أحد إلا على من يعرف، مع أن هذا ليس من الإسلام. الإسلام ما دمت تمشي في مجتمع مسلمين كلهم يجب أو على الأقل يستحب إذا مررت بمسلم أن تقول السلام عليكم، وهو يرد عليك ويقول عليكم السلام. سلامك عليه ابتداء سنة، ورده عليك بعد ذلك واجب. بهذا يفشو السلام في المجتمع. وأما تمر على أخيك وأنت لا تقول شيء وهو لا يقول شيء وتمشي، هذا ليس من الإسلام في شيء. أنا أدركت المسلمين وأنا لازلت صغيرا، ما يمكن أحد يمر بأحد إلا لابد أن يسلم هذا ويرد هذا، لأن هذا هو رمز الإسلام وهذا علامته. ليه؟ لأنه هو الذي يفشي المحبة والتآلف. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. هذا الاعتصام بحبل الله والتماسك في المجتمع واحد من أهم أسبابه السلام. فأول وصية ينبغي أن يحافظ عليها المسلمون في هذا المسجد ويوصوا بها بعضهم بعض في مجتمعاتهم وحولهم: إفشاء السلام. لا تمر على مسلم وأنت ساكت، لازم تقول السلام عليكم. إذا رد عليك الحمد لله له الأجر، وإذا لم يرد عليك فالملائكة هي التي ترد عليك. واضح؟ والأفضل إذا سلمت على المسلم أن تقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، لأنك إذا قلت السلام عليك فقط لك 10 درجات، إذا قلت السلام عليكم ورحمة الله 20 درجة، إذا قلت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته 30 درجة، 30 حسنة تأخذها. وهو أيضا إذا سلمت عليه وقلت السلام عليكم الأفضل يرد عليك بزيادة، يقول السلام عليكم ورحمة الله. أنت إذا قلت السلام عليكم ورحمة الله هو يزيد ويقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأما إذا قلت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فهو يكفي أن يقول وعليكم. لماذا؟ لأن الله تعالى يقول: وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها، هذا أفضل، أو ردوها على الأقل. إما أن ترد التحية كما هي وهذا واجب، أو تردها بأفضل منها وهذا مستحب. هذا هو الإسلام. أما في آخر الزمان كما قال النبي صلى الله عليه وسلم ونحن نعيش في هذه الظروف يصبح السلام على المعرفة، لا يسلم أحد إلا على من يعرف، وهذا من غربة الإسلام التي ينبغي لنا أن نكون واعين وحذرين منها، ونراجع أنفسنا في إفشاء السلام فيما بيننا حتى يكون ذلك سببا للألفة والترابط وسببا لدخول الجنة. نعم. Yang pertama, poin yang pertama, hak yang pertama yang harus ditunaikan oleh seorang muslim adalah menebarkan salam sesama muslim yang lain. Ini adalah perkara yang sangat agung, yang sangat besar pahalanya. Dan inilah sapaan dan salam ahlu surga, penduduk surga. Ketika Nabi Adam alaihissalam diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala pertama kali, Allah perintahkan beliau untuk melihat malaikat. Dengan apa mereka menyapa satu sama yang lainnya? Dengan salam. Dan inilah kata salam yang nanti akan dilakukan oleh umatmu atau oleh anak-anakmu. Salam, ya, yaitu menebarkan salam antara sesama muslim. Kenapa kita wajib dan disunahkan untuk menebarkan salam? Karena dengan salam ini akan membina hubungan kecintaan dan kedekatan antara satu muslim dengan muslim yang lainnya. Sebagaimana sabda Rasulullah SAW, "La tadkhulul jannata hatta tahabbu." Kalian tidak akan masuk surga sampai kalian saling mencintai satu sama yang lainnya. Kemudian beliau melanjutkan, Rasulullah melanjutkan, "Maukah kalian aku tunjukkan sesuatu yang ketika dilakukan akan membuat satu sama lain saling cinta, yaitu saling menebarkan salam antara satu muslim dengan muslim yang lain." Kepada siapapun, kepada yang dikenal ataupun yang tidak dikenal, selama dia seorang muslim maka wajib atau disunahkan untuk mengucapkan salam. Memulai salam ketika berjumpa dengan muslim yang lain adalah sunnah, dan menjawabnya adalah wajib.
Ketika ada yang salam, maka wajib kita menjawabnya. Ketika belum ada yang salam, maka kita disunahkan untuk memulainya. Ketika dia menjawab salam, maka itulah seharusnya yang dilakukan oleh seorang muslim. Tapi ketika dia tidak menjawab salam, maka malaikat yang akan menjawab salam yang kita ucapkan kepada orang lain. Dan disunahkan seorang muslim itu ketika salam mengucapkannya lengkap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diucapkan lengkap. Ketika kita mendengar orang yang salam, kita harus jawab dengan yang lebih baik. Misalnya ada orang mengucapkan assalamualaikum, maka jawaban kita harus lebih banyak dengan menjawab waalaikumsalam warahmatullah. Dia mengatakan assalamualaikum warahmatullahi, kita jawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi harus ada tambahan. Namun ketika yang memulai salam sudah lengkap, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, kita menjawabnya disunahkan dengan waalaikum. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, wa idza hayyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Ketika ada orang ketika engkau disapa dengan sapaan salam, maka jawablah dengan yang lebih baik. Ketika kita menjawab salam dengan lebih banyak, maka doanya juga lebih banyak. Atau jawablah dengan yang semisalnya, minimalnya jawab dengan semisal yang diucapkan oleh seorang muslim. Dalam Al-Quran Allah juga berfirman, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Berpegang teguhlah dengan tali Allah dan jangan berpecah belah. Salah satu cara agar muslim tidak berpecah belah satu sama yang lain dengan mengucapkan salam. Dengan salam, maka seorang muslim akan merasa tenang, nyaman. Ternyata dia salam. Artinya tidak ada keterasingan di antara mereka semuanya. Akan tenang, akan merasa nyaman ketika ia menjawab salam dan dijawab salamnya. Dan sama orang juga akan merasa nyaman ketika ada yang salam dan dijawab salamnya. Oleh karenanya, ketika salam ini tersebar di antara kaum muslimin, akan tercipta hubungan yang baik, mahabbah wal ulfah, hubungan cinta dan kasih sayang antara muslim dengan muslim yang lain. Bukan hanya kepada yang kita kenal, tapi usahakan dan disunahkan kepada siapapun muslim yang kita temui untuk mengucapkan salam, untuk mengikuti sunnahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan di antara tanda-tanda akhir zaman adalah ketika salam itu hanya diucapkan kepada orang yang dikenalnya saja, sementara yang tidak dikenal tidak diucapkan salam sama sekali. Bertemu atau berpapasan tidak ada ucapan satu kata apapun. Maka ini ketika ini terjadi dan jarang dan banyak terjadi, maksudnya salam hanya kepada orang yang dikenalnya saja, itulah menunjukkan tanda-tanda akhir zaman. Oleh karena kita berusaha, kita sebarkan sunnah ini di antara kita, baik di masjid ini kata beliau ataupun di sekitar lingkungan kita berusaha mengamalkan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ini. الحق الثاني الذي ذكره النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث العظيم قوله صلى الله عليه وسلم وإذا دعاك فأجب. ما معنى إذا دعاك فأجب؟ يعني من حق المسلم على أخيه أنه لو دعاه إلى وليمة، وخاصة وليمة العرس وأي مناسبة من المناسبات التي يسعد فيها، لأن مما يقوي علاقة المسلم بأخيه أن يشاركه أفراحه وأحزانه، ولذلك سيأتي معنا إذا مرض أن تعوده، وإذا مات أن تتبعه. فإذا من أسباب قوة الوشيجة بين المسلمين وبين بعضهم مشاركة بعضهم في الأفراح والأحزان. تفرح لفرحه وتحزن لحزنه. ومن مظاهر الفرح الوليمة، خاصة إذا كانت هذه الوليمة لمناسبة مشروعة وعظيمة مثل مناسبة العرس. ففي هذه الحالة قال العلماء يجب عليك أن تجيب دعوته، لأن مقتضى الأمر هنا الوجوب، فليجيبه فعل مضارع اتصلت به لام الأمر يدل على الوجوب. ولذلك وجاء في الحديث الآخر أيضا نفس الصياغ، إذا دعي أحدكم إلى وليمة فليأتها. والأحاديث هنا عامة لم تخصص الوليمة المدعو فيها، لكن
الوليمة خصصها الوجوب خصصه العلماء بوليمة العرس، لأنها هي التي تسمى وليمة إذا أطلقت. ويلحق بها كل الدعوات، إذا دعاك مثلا للإكرام، إذا جاءه ضيف فدعاك إليه، حصلت عنده عقيقة، حصلت عنده مثلا مناسبة نجاح أحد أبنائه أو نحو ذلك من المناسبات التي يسعد فيها، فأقام فيها وليمة شكرا لله ودعاك إليه، يجب أن تستجيب دعوته، لأن هذا يقوي علاقتك به. إلا إذا كان في هذه الوليمة شيء من المنكرات التي تخشى أن تحضرها، كأن يكون فيها مثلا اختلاط بين الرجال والنساء، أو فيها آلات لهو وموسيقى ونحو ذلك من الأشياء المنكرة. في هذه الحالة لا يجب عليك إجابة الدعوة، لأن درء المفاسد مقدم على جلب المصالح. لكن هذا لا يمنع أنك تعتذر إليه بلطف وتبين له العذر، حتى ربما يكون هذا سببا لأن يترك هذا المنكر. لو اعتذرت إليه بلطف وقلت يا أخي أنا أحب أن أجيب دعوتك وقد أمرني الله تعالى بذلك ورسوله صلى الله عليه وسلم، لكنني أخشى معصية الله وأنت عندك منكر، فيجب أن تعذرني أو أن تزيل هذا المنكر. فقد يكون هذا القول منك سبب لزوال هذا المنكر، فتؤدي بذلك واجبا آخر من واجبات التشريع، وهي الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. واضح؟ وأما إذا كانت الوليمة هذه التي فيها هذا المنكر تخص أحد أقاربك مثلا، ففي هذه الحالة إذا اعتذرت عن الحضور عليك أن تزوره في مناسبة أخرى تعويضا له عن هذا الغياب، لأن هنا الداعي له حقان: حق الإسلام وحق القرابة، وحق القرابة عظيم. لذلك إذا لم تجبه بسبب شرعي مثل وجود المنكر في مناسبته، من المستحب أن تعوضه بزيارة بديلة تهنئه فيها على ما حصل عنده من خير، وممكن أن تبين له شيء من السبب الذي دعاك إلى عدم الوجوب. المهم تأخذ بخاطره حتى لا يكون غيابك سبب للوحشة والنفرة بينك وبينه. وأما إذا اضطررت إلى الغياب لأي سبب من الأسباب، دعاك أخوك المسلم لوليمة وليس هناك منكر وليس هناك ما يدعوك للغياب، ولكنك مشغول مثلا بأمور واجبة أو كذا، في هذه الحالة تعتذر بلطف كما جاء في الحديث: فليجب، فإن لم يجب فليدعو له. حتى لو دعيت إلى وليمة مثلا وأنت صائم ما تستطيع أن تأكل، تأتي وتسلم عليهم وتدعو لهم وتمشي. كل هذا حفاظا على العلاقة القوية بين المسلمين، حتى لا يحصل فيها صدع. لأن المسلم، أخوك المسلم، لو دعاك إلى وليمة ولم تجب ولم تعتذر وليس هناك سبب، هذا يجعل في نفسه شيء من الحساسية أو الغضب عليك أو نحو ذلك، مما قد يفسد علاقتكما. والإسلام حريص على أن تكون هذه العلاقة تبقى في إطار القوة والتماسك كما جاء في الحديث. نعم. Yang kedua, hak muslim yang kedua yaitu ketika saudara muslim mengundang kita, maka jawablah undangannya. Hal ini umum pada undangan apa saja, dan lebih khusus lagi ditekankan lagi pada walimatul urs, ya, undangan walimatul urs pernikahan. Kenapa? Karena walimatul urs adalah sesuatu yang disyariatkan. Ketika sesuatu yang disyariatkan itu dilakukan, kita diundang, maka salah satu hak kita adalah menjawab doa, menjawab panggilan walimah tersebut. Sebagaimana sabda Rasulullah SAW di hadis yang lain juga, ketika salah satu dari kalian diundang ke walimah urs, ya, pernikahan, maka datangilah, jawablah undangan tersebut. Ya, ini secara khusus walimah al-urs. Tapi bukan berarti hanya walimah itu saja. Ada undangan lain, misalnya ada aqiqah, misalnya dia mau syukuran sesuatu yang membahagiakan dia, maka wajib kita, disunahkan kita untuk menjawab doa, menjawab panggilan undangan tersebut. Kenapa? Karena ini menjadi sebab
sebab persatuan, sebab hubungan yang baik, sebab langgengnya ikatan persaudaraan muslim dengan muslim yang lainnya. Kecuali ketika acara yang kita diundang ke acara tersebut ada kemungkaran, misalnya ada musik, ada ikhtilat dan semacamnya, kemungkaran dilarang, maka kita tidak wajib untuk menjawab panggilan tersebut, menjawab undangan tersebut. Tapi kita harus menjelaskan alasan kenapa kita tidak datang. Jangan sampai ketidakhadiran kita membuat perasaan saudara kita muslim yang mengundang ini menjadi menduga-duga hal yang tidak baik. Minimal ketika tidak bisa, ya, kita sampaikan alasan kita, dijelaskan. Bisa jadi penjelasan kita menjadi sebab hidayah orang tersebut. Kita jelaskan, saya sebenarnya pengen datang, tapi ada kemungkaran di situ, dan saya menurut Rasulullah SAW ini sesuatu yang dilarang. Bisa jadi hal itu menjadi sebab dia mendapatkan hidayah. Jadi sesuatu yang mengandung kemungkaran boleh kita tidak jawab, namun disunahkan juga untuk apa? Untuk menjelaskan alasan kenapa dia tidak datang. Apalagi ketika yang mengundang adalah saudara kerabat dekat, dia punya dua hak sebagai seorang muslim dan hak sebagai saudara dekat. Ketika kita tidak datang, maka disunahkan kita mengganti ziarah di kesempatan yang lain sambil menjelaskan. Dia mengganti di kesempatan lain dan menjelaskan, ya, bahwa di undangan yang pertama ada sesuatu yang kemungkaran sesuai menurut hadis Rasulullah, maka hari ini saya datang mengganti ketidakhadiran saya di waktu tersebut. Ini adalah sunnah agar apa? Agar hubungan muslim dengan muslim yang lain menjadi semakin kuat, tidak renggang, bahkan tidak mengakibatkan perpecahan antara muslim dengan muslim yang lain. Baik. Waktu adzan, silakan. الثالث الذي ذكره النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث العظيم قوله صلى الله عليه وسلم: وإذا استنصحك فانصح له. ما معنى هذا؟ معناه أن من حق أخيك المسلم عليك إذا استشارك في أمر يريد أن يقوم به أن تدله على ما تعلم أنه فيه له الخير. إذا أراد مثلا أن يتزوج واستشارك الزوجة الفلانية، هل تنصحني بها أو لا تنصحني؟ تدله على الشيء الذي تدل به نفسك، كما قلنا: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. إذا كانت هذه المرأة ترى أنها صالحة له كما هي قد تكون صالحة لك، تبين له. أراد أن يشتري سيارة مثلا واستشارك، تدله على ما تعلم السيارة هذه صالحة أو غير صالحة. أراد أن يشتري بيتا أو أن يدخل في معهد لكي يدرس أو يلتحق بشيخ لكي يعلمه، فسألك وطلب منك النصيحة، يجب عليك أن تدله على ما تعلم. إياك أن تغشه، لأن هذا ليس من أخلاق المسلم. بمعنى أنك تعرف أن هذه السيارة غير صالحة وتقول لا صالحة، وهذا من الغش الذي قال النبي صلى الله عليه وسلم: من غشنا فليس منا. بل المسلم حريص على أخيه المسلم وأن يدله على الخير. ففي حديث جرير بن عبد الله قال: بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم على السمع والطاعة والنصح لكل مسلم. النصح لكل مسلم من الحقوق، من المبادئ الأساسية التي بايع فيها النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه، كما جاء في حديث جرير بن عبد الله هذا، أن يكون صادقا في نصيحة أخيه المسلم، ما يغشه. يعرف أن هذا خطأ يقول له هذا خطأ، يعرف أن هذا صواب يقول له صواب. ويدخل في هذا دخولا أوليا النصيحة فيما يتعلق بالدين. إذا رأيت أخاك على خطأ فيما يتعلق بدينه، متهاون مثلا بالصلاة أو يؤديها خطأ وأنت تعرف أنه كذلك، يجب عليك أن ترشده على الصواب الذي تعرفه. تقول له: اتق الله وصلي فإن الصلاة عمود الدين، لا حق في الإسلام لمن لا صلاة له، العهد الذي بينه وبينه الصلاة، من تركها فقد كفر. تبين له هذا من واجب النصح. رأيته يصلي ولكن صلاته خطأ، تبين له الصواب، كما رأى النبي صلى الله عليه وسلم الرجل الذي كان يصلي ولا يقيم أركان الصلاة، فعلمه النبي صلى الله عليه وسلم كيف يصلي. أنت عليك ذلك إذا رأيت أخا لك في الإسلام يؤدي الصلاة بصورة أنت تعرف أنها خطأ، أن تدله على الصواب.
لأن كما جاء في حديث ابن الداري أن الدين النصيحة. قلنا لمن يا رسول الله؟ قال لله ولرسوله ولكتابه ولأئمة المسلمين وعامتهم. كل هؤلاء يجب عليك أن تنصح لهم وتدلهم على الحق الذي تعلمه، سواء كان نصيحة في الأمور الدينية أو الدنيوية، كلها يجب أن تنصح أخاك فيها وتدله على الحق، لأن هذا من حقه عليك، ومن حقك عليه أيضا إذا رآك على خطأ يدلك عليه، لأن المؤمن كما جاء في الأثر مرآة أخيه، المؤمن ومرآة أخيه يرى فيه نفسه، فأي خطأ يدله عليه. ولذلك جاء في الأثر الآخر أيضا: رحم الله امرأ أهدى إلي عمره. فتناصحوا أيها المؤمنون حتى تبقى بينكم هذه الآصرة قوية ومتينة. نعم. Yang ketiga, hak muslim yang harus kita tunaikan adalah ketika dia meminta nasihat, maka kita wajib memberinya nasihat. Maksudnya apa? Ketika ada saudara kita yang muslim meminta musyawarah, bermusyawarah dengan kita, meminta nasihat kita, maka berikanlah yang sesuai yang kita tahu. Apapun itu, baik itu pada perkara dunia atau pada perkara agama. Ya. Seorang muslim misalnya ingin membeli rumah, kata beliau, kita tahu sesuatu yang baik buat dia dan enggak, kita berikan yang kita tahu. Dia pengen menikah, tanya kepada kita yang kita tahu, ya kita berikan sejujurnya sesuai dengan apa yang kita ketahui. Jangan berbuat curang atau tidak jujur. Misalnya sesuatu ini aslinya tidak baik, kita katakan oh ini bagus, padahal tidak, atau sebaliknya. Seorang muslim ketika ditanya harus dia memberitahukan kepada saudaranya sebagaimana ia sukai. Sebagaimana sabda Rasulullah, tidak sempurna tadi iman seorang muslim sampai ia menyukai, mencintai bagi saudara muslim lainnya apa yang dia cintai untuk dirinya sendiri. Maka seorang muslim ketika diminta nasihat, diminta pendapatnya oleh muslim yang lainnya, disunahkan untuk memberikan nasihat tersebut. Apalagi pada perkara agama, pada urusan agama. Ketika seorang muslim melihat saudara muslim yang lainnya ada sesuatu yang salah dalam agamanya, misalnya sholatnya tidak sempurna, atau misalnya dia jarang menunaikan sholat, maka hak ini menjadi lebih wajib lagi untuk ditunaikan. Kita memberitahu kepadanya, menasehati hal kepadanya, karena ini juga termasuk bagian dari hak saudara muslim kita yang harus kita tunaikan dan kita berikan kepadanya. Dan ia juga nanti berhak ketika kita salah, ia menasehati kita. Karena seorang muslim adalah cerminan muslim yang lainnya, sebagaimana sebuah perkataan. Dan juga perkataan lain, rahimallahu Quran, Allah subhanahu wa ta'ala akan merahmati orang-orang yang memberitahukan kepadaku aib-aibku sehingga ia bisa bertaubat dan memperbaiki keadaan dirinya. Al-haqq al-rabi' alladhi yastahiquhu al-muslimu ala akhihi قوله صلى الله عليه وسلم: وإذا عطس فحمد الله فشمته. ما معنى العطاس؟ العطاس هو الهواء الذي يخرج مندفعا من الأنف، وهذا نعمة عظيمة من نعم الله تعالى على عبده، لأنه يخرج منه كثير من إيش؟ من الأمراض التي لو بقيت في جسمه، مثل البول مثل خروج البول والغائط، يخرج من المسلم من الإنسان السموم التي تكون في جسمه. كذلك العطاس يخرج من رئتيه ومن جوفه السموم والأمراض، ولذلك شرع للمسلم إذا عطس أن يحمد الله لأنها نعمة. ولذلك جاء في الحديث: إن الله يحب العطاس ويكره التثاؤب، لأن العطاس رمز لخروج السموم والأمراض من الجسم، بينما التثاؤب علامة على الكسل والخمول، ولذلك الله تعالى يكره التثاؤب ويحب العطاس. فإذا حصلت لأخيك هذه النعمة من كمال الأخوة أنك تهنيه عليها، كما تهنيه عندما يحدث عنده مولود أو ينجح أحد أولاده، تقول له بارك الله لك. مثل ذلك عندما يعطس تهنيه بأن إيش؟ بأن تقول إيش؟ لا، ولكن بشرط منافقين. وهذا القيد النبي صلى الله عليه وسلم ذكره تربية للأمة وحملا لها على المحافظة على
شكر نعم الله تعالى في كل حال، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. فهنا جاء التوجيه النبوي بأن العاطس لا يشمت، بمعنى لا يدعى له إلا إذا حمد الله، لأن هذه نعمة إذا لم يحمد الله عليها لا يستحق أن يدعى له ولا يهنى عليها. وهذا أيضا قد يفهم منه أن أخوك المسلم إذا حصلت عنده نعمة ولم يشكر الله تعالى عليها بل قابلها بالبطر والجحود فإنه لا يستحق أن تهنئه، بل يجب عليك أن تنصحه في هذه الحالة. كما ورد أن الإنسان الذي يعطس ولا يحمد الله يستحق أن تقول له احمد الله. إذا لم يحمد الله ما يستحق أن تدعو له، بمعنى أن تشمته، يعني أن تدعو له. لماذا تدعو له؟ تقول يرحمك الله، تقول يرحمك الله، لأنك قلت الحمد لله، أعطست فقلت الحمد لله، يعني تدعو له وهذا حقه عليك فتقول يرحمك الله. هو يرد عليك ويقول ايش؟ يهديكم الله ويصلح بالكم، يهديكم الله ويصلح بالكم. هكذا تكون علاقة أخوة وألفة بين المسلمين. أما يعطس مسلم وتسمعه يقول الحمد لله ولا تقول له شيء، هذا إما جهل وإما ضياع للعلاقة الأخوة التي ينبغي أن تكون بين المسلمين وبين بعضهم. فإذا من حق أخوك المسلم إذا عطس فحمد الله تقول له يرحمك الله. إذا لم تقل له يرحمك الله معناه قصرت في حقه، يجب عليك أن تراجع نفسك وتستغفر ربك وتتوب من هذا الذنب، لأنك عصيت النبي صلى الله عليه وسلم. النبي قال صلى الله عليه وسلم إذا عطس أخوك فحمد الله فشمته، وأنت لم تشمته إذا أنت قد عصيت المصطفى صلى الله عليه وسلم. هذا إذا كنت تعلم الحكم، أما إذا كنت تجهل فعليك أن تتعلم وعليك أن تسأل. فإذا بلغك العلم ووصلت إليك المعلومة مثل ما هي الآن فلا ينبغي لك بعد هذا إذا سمعت أخاك عطس وحمد الله إلا أن تشمته، لأن هذا من حقه عليك. نعم. Kemudian hak keempat yang harus kita tunaikan juga adalah ketika saudara kita muslim bersin, kemudian dia memuji Allah dengan mengucapkan alhamdulillah, maka kita diwajibkan juga untuk mendoakan dia dengan mengucapkan yarhamukallah. Kenapa? Karena bersin itu adalah nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Dengan bersin ia mengeluarkan penyakit-penyakit yang ada di pernafasannya atau di tenggorokannya. Maka disunnahkan dia untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ketika kita mendengar saudara kita bersyukur kepada atas nikmat tersebut, kita pun juga mendoakan dia. Ya, ini syaratnya. Orang yang mengucapkan alhamdulillah baru kita doakan dia dengan ucapan yarhamukallah. Dia bersyukur dengan nikmat Allah, kita doakan dia. Adapun ketika dia tidak mengucapkan alhamdulillah, maka kita tidak disunahkan menjawab dan mendoakannya. Kenapa? Karena dia sendiri tidak bersyukur kepada nikmat Allah. Dia sendiri tidak mengucapkan pujian kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia juga telah bermaksiat. Pada saat itu wajib dia untuk beristighfar. Kenapa? Bersin nikmat Allah harus bersyukur. Disunnahkan, diperintahkan oleh Rasulullah untuk bersyukur dengan mengucapkan alhamdulillah, dan kita yang mendengar mengucapkan yarhamukallah. Dan dia yang tadi bersin menjawab lagi dengan mengucapkan yahdikumullah wa yuslihu balakum. Ketika dia tidak mengucapkan alhamdulillah, maka dia telah bermaksiat dan wajib beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau dia jahil tidak tahu hukumnya, maka harus belajar agar tahu hukumnya. Kalau dia sengaja tahu hukumnya dan tidak berdoa, maka dia akan berdosa. Maka setelah ini kita semua sudah tahu, kata beliau, kita amalkan. Ini sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam agar kita juga mendapatkan ampunan dan doa dari saudara-saudara kita muslim yang lainnya ketika kita bersin nanti. Inilah hak keempat yang harus ditunaikan oleh muslim kepada muslim yang lainnya. Ketika bersin, mendengar dia mengucapkan alhamdulillah, kita mendoakan dia dengan yarhamukallah, karena tadi nikmat dari Allah. Dalam hadis bahkan disebutkan Allah Subhanahu wa taala mencintai, menyukai orang-orang yang bersin. Kenapa? Karena itu nikmat Allah, dan membenci orang yang menguap. Kenapa? Ketika seorang bersin dia akan memuji Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan ketika menguap katanya adalah alamat atau tanda-tanda orang yang malas. Maka dari itu dengan bersin ini kita bisa berdoa kepada Allah dan memuji Allah Subhanahu wa taala. Al-haqqul khamis
هو قوله صلى الله عليه وسلم وإذا مرض فعده، وهذا معناه أن من حق أخيك المسلم عليك إذا مرض أن تعوده، بمعنى تزوره في مرضه، لأن هذه الزيارة لها أثر عظيم على نفسية هذا المريض، تشعره باهتمام إخوانه به مما يعينه على الصبر على ما هو عليه من مرض. هذا أولا. ثانيا، أنت إذا عدته ودعوت له بالشفاء الله سبحانه وتعالى يستجيب دعاءك ويشفيه. فقد جاء في الحديث الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من عاد مريضا فقال 7 مرات أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك، شفاه الله 7 مرات. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك، إذا قلتها للمريض 7 مرات بإذن الله يشفيه الله تعالى. فإذا هذا أثر عظيم من آثار الزيارة، غير أنك تبين له الأجر الذي هو عليه بهذا المرض، وكيف أن هذا المرض يرفع درجته ويمحص خطاياه، فيقوي ذلك عزيمته على المرض. وفوق ذلك كله أنت تحصل على أجر عظيم بزيارة المريض. ففي الحديث الذي أخرجه ابن ماجه قال صلى الله عليه وسلم من عاد مريضا ناداه مناد من السماء أن طبت وطاب ممشاك وتبوأت من الجنة منزلا. منادي من السماء خاص يدعوه، هذا فلان هذا الذي ذهب ليزور ويعود أخاه المريض يناديه ملك من السماء ويقول له طبت وطاب ممشاك، يعني هذا ثناء عظيم من الله عليك في هذه الخطوة، وتبوأت من الجنة منزلا. إذن هذا أيضا بشارة لك بأنك من أهل الجنة. كل هذا بسبب عيادتك للمريض. ولكن عليك إذا أردت أن تعود للمريض أن تلتزم بآداب الزيارة. أولها أن تختار الوقت المناسب، ما تزور في أي وقت. المريض له خصوصية، ممكن يكون في وقت راحة، ممكن يكون في وقت يعني متبذل في لباسه وكذا. تتحين الوقت المناسب للزيارة بسؤاله أو سؤال من حوله. وإذا كان في مستشفى فالعادة أن المستشفيات لها مواعيد للزيارة، فإذا الموعد المناسب للزيارة هذا من أهم الآداب التي ينبغي أن تراعى. وإذا زرت المريض ينبغي لك أن لا تطيل الجلوس عنده، تجعل الزيارة قصيرة لأنه ممكن يشق عليه طول البقاء. رحم الله امرأ زار وخفف. وإذا زرته يجب أن ترفع معنوياته ولا تذكر عنده الأشياء التي ممكن أن تحبط معنوياته، كأن تقول له هذا المرض مرض خطير مات منه فلان وحصل منه إياك أن تقول ذلك في حضرة المريض. مهما كان مرضه يجب عليك أن تخفف عليه هذا المرض وترفع معنوياته. والنساء أيضا إذا ذهبن لزيارة المرضى عليهن أن يتقين الله تعالى في خروجهن، فلا يخرجن متبرجات ولا متزينات ولا متعطرات، لأنهن يريدن فضل الله فلا يحصلن فضل الله بمعصيته. فإذا هذا هو الحق الخامس، وهو زيارة المريض الأخ المسلم لأخيه المريض. نعم. Hak yang kelima adalah mengunjungi atau menziarahi saudara kita muslim yang sedang sakit. Ya, hal ini sebagaimana tadi ketika kita diundang walimah, kita datang, ya kita ikut serta dalam bahagianya dia, dan juga ikut serta diri kita ketika dia sedang bersedih atau tertimpa musibah. Seperti dalam hal ketika dia sedang sakit. Ketika orang yang sakit kita kunjungi, ini akan memberikan ketenangan pada dirinya. Ya, memberikan apa? Ketenangan sehingga ia tidak merasa murung dan sedih karena penyakit yang menimpanya. Ketika seorang yang muslim menziarahi muslim yang lain, maka dia akan merasa diperhatikan oleh saudaranya, merasa diingat oleh saudaranya. Atau ketika ada orang yang mengunjunginya dan mendoakan dia dengan kesembuhan, bisa jadi doa orang yang berkunjung inilah yang akan dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga dia sembuh berkat doa dari orang yang datang kepadanya.
ya sebagaimana sabda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ya, ketika engkau mengunjungi orang yang sakit dan mengucapkan sebuah doa, as'alullahal karima rabbal arsyil azim ayyashfiyak, 7 kali kita doakan orang yang sakit ini 7 kali dengan doa ini, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menyembuhkan penyakitnya. Nah, bisa jadi dari salah satu yang berkunjung inilah yang doanya dijawab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga menjadi sebab kesembuhannya. Bahkan orang yang menziarahi orang yang sakit dipanggil khusus oleh ada yang memanggil dari langit, sebagaimana sabda Rasulullah dalam hadis Ibnu Majah, ketika ya engkau mengunjungi orang yang sakit, ada suara yang memanggil dari langit, tibta wa taba mamsyak, engkau telah berbuat baik, langkahmu ini, jalanmu ini kepada orang yang sakit adalah jalan yang baik, dan dengan perbuatan ini engkau telah memesan satu tempat di surga. Ini adalah sebuah pujian dari Allah dan kabar gembira bagi muslim yang menziarahi saudara yang sakit, insya Allah akan menjadi sebab dia masuk kepada surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan juga perlu diperhatikan, ketika mengunjungi, menziarahi orang sakit, perlu mengetahui hak-hak menziarahi orang tersebut. Misalnya memilih waktu yang tepat, memilih waktu yang pas untuk dikunjungi, jangan sampai kita datang waktu tidak pas. Atau yang berikutnya, hak ketika adab ketika menziarahi muslim yang sedang sakit adalah tidak berlama-lama. Cukup sebentar saja, yang penting sudah ziarah menjadi cukup. Tidak perlu ngobrol panjang-panjang, karena bisa jadi akan membuat keadaan ini jadi nggak enak. Dia sulit, harus waktunya periksa, minum obat dan seterusnya. Kemudian ketika menziarahi orang sakit, disunahkan juga kita untuk terus mendoakan kebaikan dan mengangkat ya jiwanya atau mengangkat semangatnya. Jangan malah menurunkan semangatnya. Wah, ini sakit bahaya katanya. Banyak orang yang meninggal. Jadi dia semakin murung, semakin sedih. Tapi kita semangati dia agar cepat dan dia semangat untuk menghadapi kesembuhan. Juga perempuan, ya ketika mengunjungi menziarahi orang sakit, harap memperhatikan hak-hak ketika keluar dari rumahnya. Tidak berdandan yang berlebihan, karena dia akan melakukan sebuah sunnah. Ketika melakukan sebuah sunnah, mengharapkan pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi dengan wasilah cara yang tidak diperintahkan oleh Allah, bisa jadi pahalanya akan hilang dan tidak didapatkannya. Inilah hak yang kelima, mengunjungi orang yang sakit. Nah, terus. Al-haqq as-salis wal akhir huwa al-haqq alladhi akhiru haqqin yastahiqquhu al-muslimu min akhihi, wa huwa an yuwaddi'ahu إذا رحل من هذه الدنيا واستقبل مصيره الذي لا بد كلنا إليه صائر، ألا وهو اتباع جنازته إذا مات. يعني لاحظ أن حقوق المسلم تبدأ منذ أن يستهل صالحا، منذ أن يدخل في هذه الدنيا إلى أن يودعه، من ساعة ما يدخل هذه الدنيا إلى أن يودعه. وحقوق المسلم بأخيه مستمر. فآخر حق المسلم كما جاء في الحديث: وإذا مات فاتبعوه. اتباع جنازة أخيك المسلم. إذا سمعت أنه مات تتبع جنازته، تصلي عليه وتدعو له في الصلاة بإخلاص، وتتبع جنازته حتى يدفن، وتشارك في الدفن، وتدعو له على قبره. كل ذلك أمر به الإسلام. النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صلى على الجنازة فله قراط، ومن تبع حتى تدفع فله قراطان. ما هو القراط؟ مثل جبل أحد من الأجر. جبل أحد الجبل العظيم جدا، هذا أجر من صلى على أخيه المسلم، والذي يتبعه حتى يدفن له 2 من هذا الأجر، فهو أجر عظيم جدا. فوق أن ذلك حق للمسلم، لأنك تودعه. أنت عندما يسافر قريب لك عزيز تحرص على أن تودعه إلى آخر لحظة، وهذا أخ لك في الإيمان والإسلام، حتى ولو كانت هناك قرابة. إذا كانت قرابة فالأمر أشد، فتحرص على أن تحضر جنازته وتدعو له في الصلاة، وتدعو له بعد الدفن، لأن النبي صلى الله عليه وسلم أمر الصحابة في موقف من المواقف عندما دفنوا أحدهم قال: استغفروا لأخيكم فإنه الآن يسأل. من أكثر المواضع التي يحتاج فيها المسلم لدعاء أخيه عندما يدفن.
مع أن من أكثر المواضع التي يقصر فيها المسلمون مع الأسف هذا الموضوع. بمجرد أن يدفنوا الميت ويلقى عليه التراب ينقلب إلى بيوتهم مباشرة، مع أن هذا مخالف للسنة. الصحابة كانوا يقفوا بعضهم على قبور بعض بمقدار ما يقرأ أحدكم كما جاء في الحديث بمقدار ما يذبح الشاة ويسلخها، أو بمقدار ما يقرأ 50 آية، يقف وهو يدعو يعني حوالي نص ساعة ويدعو لأخيه، لأن في هذا الموضع أخوك يحتاج إلى الدعاء، فإذا وقفت مطولا تدعو له فإن ذلك من أعظم ما تنال عليه الأجر، لأن في هذا الموضع هناك ملك كلما قلت اللهم اغفر لفلان يقول لك آمين ولك بالمثل، آمين ولك بالمثل. فأنت عندما تدعو لأخيك في هذا الموضع كأنك تدعو لنفسك، فأنت بهذا تنال الأجر مرتين، أجر الإحسان لأخيك وهو حق عليك، وأجر الإحسان لنفسك بالدعاء الذي تناله كلما دعوت لأخيك المسلم. إذن هذه هي أبرز الحقوق التي أشار إليها النبي صلى الله عليه وسلم بوجه الخصوص بين المسلمين وبين بعضهم، كما هو الآخر هي حقوق خاصة جدا تراعي هذه العلاقة، تقويها، تجعل القلوب مترابطة متآلفة، رابطة الإيمان حية فيهم، وكونهم كما قال النبي صلى الله عليه وسلم كالبنيان يشد بعضه بعضا. أسأل الله تعالى أن ينفعنا وإياكم بما سمعنا وأن يغفر لنا خطأنا، وصلى الله وسلم على آله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baik, hak yang keenam dan ini yang terakhir, hak terakhir yang kita tunaikan untuk saudara kita muslim yaitu ketika ia meninggalkan dunia. Dari hak muslim yang lain yang harus kita tunaikan itu mulai dari ia dilahirkan di dunia sampai ia meninggalkan di dunia, sampai ia meninggalkan ya dari dunia ini dia sampai dikuburkan, yaitu ketika saudara kita meninggal kita doakan dan kita iringi jenazahnya. Inilah hak muslim yang harus ditunaikan kepada muslim yang lainnya. Ketika ada yang meninggal, kita lakukan sholat jenazah dan mendoakannya. Dimulai doa ketika sholat dan doa ketika dia sudah dikuburkan. Kenapa? Karena pada saat itulah saat-saat di mana saudara kita sangat-sangat butuh kepada doa kita. Muslim yang mensolatkan jenazah muslim yang lainnya akan dapat pahala 1 qiraat. Ketika ia mengantarkan sampai kuburannya dapat pahala 2 qiraat. Qiraat itu apa? Qiraat itu pahalanya sebesar gunung Uhud. Sebesar gunung Uhud ya, gunung yang sangat besar. 1 kali sholat ya, dia dapat 1 gunung Uhud. Sampai mengantarkan jenazah, maka dia dapat 2 gunung Uhud. Ketika kita mengantarkan jenazahnya, mengantarkan seorang muslim menghadapi malaikat, kita doakan dia karena di saat itulah dia sedang membutuhkan doa-doa kita. Bayangkan ketika saudara kita misalnya berkunjung ke rumah kita, dia akan pulang ke tempat asalnya, kita antar dia sampai depan rumah, bahkan sampai pinggir jalan ya. Apalagi ketika ia meninggalkan dunia, maka kita dikuatkan lagi oleh Rasulullah untuk mengantarkannya sampai ia masuk ke dalam kuburannya, karena saat itu dia sudah di hadapan malaikat dan butuh doa kita. Rasulullah SAW bersabda ketika salah seorang sahabat beliau dikuburkan, beliau mengatakan kepada sahabat yang hadir, istaghfiru li akhikum, mohon ampunlah untuk saudara kalian. Kenapa? Fa innahul ana yus'al, karena saat ini dia sedang ditanya oleh malaikat. Jadi jangan sampai kita ketika mengiringi jenazah dikuburkan selesai langsung kembali, langsung kita tinggalkan, karena itu menyelisih sunnah Rasulullah SAW. Dalam sebuah disebutkan, disunahkan ketika kita ya mengiringi jenazah, kita diam di kuburannya berdoa seukuran membaca 50 ayat, atau seukuran ketika menyembelih kambing sampai mengulitinya, atau kira-kira sekitar setengah jam diam di kuburannya dan mendoakan saudara kita tersebut ya. Dan ketika kita sedang mendoakan, sama dengan kita mendoakan diri sendiri. Kenapa? Setiap kita berdoa mengatakan Allahumma gfirlahu, ya Allah ampunilah dia, malaikat akan menjawab doanya amin walaka mithluhu, dan kamu juga dapat ya yang sama, semoga kamu juga dapat maghfirah dari Allah. Artinya sama dengan kita juga mendoakan diri kita sendiri.
Kita mendoakan saudara kita yang sangat membutuhkan doa, kita juga sedang mendoakan diri kita sendiri agar mendapatkan ampunan dari Allah. Jadi dapat dua kebaikan. Inilah hak-hak muslim yang harus dinaikkan kepada muslim yang lainnya, yang dimulai dari muslim tersebut, saudara kita lahir di dunia ini sampai ia meninggalkan dunia, sampai ia dikuburkan. Dan inilah hak yang sangat ditekankan oleh Rasulullah SAW agar hubungan muslim dengan muslim yang lainnya semakin kuat, semakin lekat, hati semakin terkait, dan hubungan yang sebagaimana disabdakan oleh Rasulullah SAW seperti bangunan atau seperti jasad yang saling menguatkan. Ketika satu anggota badan sakit, maka akan dirasakan oleh anggota badan yang lainnya. Jamaah sekalian rahimani wa rahimakumullahu jami'an, demikian apa yang bisa disampaikan oleh beliau dan apa yang bisa kami terjemahkan di malam hari ini. Semoga bermanfaat untuk semuanya. Semoga Allah jadikan kita hamba-hamba yang selalu mengamalkan ilmu yang sudah kita pelajari dan kita ketahui, dan semoga Allah selalu memberi kita hidayah dan taufik mengikuti ajaran Rasulullah SAW sampai akhir hayat kita. Bila ada pertanyaan, mungkin beliau berkenan akan menjawab satu atau dua pertanyaan. Hasad. حسد أيوة كيف العلاج؟ العلاج الحسد هذا من الآفات الاجتماعية التي لا يخلو منها الإنسان، كما قال ابن تيمية رحمه الله: لا يخلو جسد من حسد، فالكريم يخفيه واللئيم يبديه. أم تحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. فالحسد لا بد أن يكون موجود، لكن المسلم الحصيف أولا يحصن نفسه. النبي صلى الله عليه وسلم علمنا المعوذات التي نحصن بها أنفسنا، والأذكار التي نقولها في الصباح والمساء، وأهمها المعوذات: قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. هذه المعوذات هي أفضل حصن للمسلم يحميه من العين والحسد. واضح؟ وثانيا أيضا عليه أن لا يظهر للناس النعم التي أنعم الله تعالى بها عليه بالطريقة التي يفعلها الناس في هذا الزمن. كلما حصلت عنده مناسبة أو كذا أعلنها عن طريق الجوالات وعن طريق الواتساب حتى يثير حسد الناس عليه. لا، ما ينبغي. هذا من الممارسات الخاطئة التي لم تأتي بها الشريعة، وهي مما يثير الحسد. فالمسلم عليه إذا جدت عليه نعمة أن لا يذكرها إلا لمن يثق في أنه لا يحمل له ضغينة أو حسدا، وإنما يذكرها لإخوانه الذين يعرف أنهم على قلبه، أنهم على إخوة له. وفي الأخير لا بد أن يحرص المسلم على أن يحصن نفسه وأن يتعامل مع الناس بالخلق الحسن، وأن لا يفسر كل أمر حصل عنده أن سببه هو الحسد. لا، إنما دائما يتهم نفسه ويقول هذه ذنوبي والله يغفر لي ولإخواني، وهكذا، ويحصن نفسه بأذكار الصباح والمساء، ويدعو الله تعالى ويتقرب إلى إخوانه بالأخلاق الحسنة والفاضلة، ويستر ما عنده من نعم على من يخاف أن تكون عيوب عليه ليست صالحة. نعم. Baik, ada satu pertanyaan ya. Bagaimana bila terjadi hasad antara muslim dengan muslim yang lain? Ya. Kemudian beliau menjawab, ya, hasad itu pasti ada, ya. Sesuatu yang pasti akan terjadi dan menimpa hati seorang muslim. Maka ya, seorang muslim disunahkan yang pertama untuk berdoa, melindungi dirinya dengan banyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Banyak zikir sabah, zikir pagi, zikir sore, dan yang paling afdol dengan membaca 3 surat terakhir dari Al-Qur'an, ya, Al-Ikhlas, Al-Falaq, dan surah An-Nas. Ini yang pertama. Kemudian yang kedua,
dengan tidak sering-sering menampakkan kenikmatan yang Allah berikan di hadapan orang banyak, seperti yang terjadi di zaman sekarang lewat status ya, posting Instagram, WhatsApp dan segala macamnya, sehingga sedikit-sedikit kita posting, sedikit-sedikit kita status yang bisa jadi menimbulkan kebencian, kedengkian dari orang-orang muslim yang lain. Kalaupun yang ingin mengabarkan kenikmatan, kabarkanlah pada orang yang dia percaya dan dia yakin orang itu tidak hasad kepadanya. Ya, jangan sampai kita sendiri yang memancing hasad antara muslim dengan muslim yang lain. Kemudian yang ketiga, di antara yang dianjurkan adalah dengan memperbaiki hubungan dengan muslim yang lain, dengan saudara muslim kita. Dan jangan sampai kita dikit-dikit suudzon, ada terjadi sesuatu kita bilang wah ini pasti dia hasad. Jangan, karena bisa jadi itu karena kesalahan kita. Karena kesalahan kita tidak beradab, berakhlak yang baik kepada saudara kita muslim, ya, kepada ikhwan-ikhwan kita, sehingga menimbulkan ketidaksukaan pada diri kita. Demikian jawaban beliau wallahu alam tentang masalah hasad. Ya. Baik, ada lagi? Silakan. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Terjadinya di keluarga sendiri. Bagaimana kalau keluarga sendiri tersebut selalu jaga jarak sama kita, istilahnya memusuhilah secara nggak langsung, ketidaksukaan terhadap kita, gitu. Apa kita masih harus menjaga silaturahmi atau berlepas diri karena keluarga tersebut jahilnya luar biasa, gitu. Baik, soal idza hasal min ahlihi yabta'id minhu. Ahluhu yabta'id minhu. La yurid an yasul rahimah. Hal yajibu alaihi an yasul rahimahu aydan wa yuhsin al-khuluq ila ahlihi alladhi yabta'id minhu wa huwa jahil. نعم، النبي صلى الله عليه وسلم جاءه رجل فقال يا رسول الله إن لي قرابة أصلهم ويقطعونني وأحسن إليهم ويسيئون إلي. قال لئن كنت كما إن كان ما تقول حقا فإنك لا تزال تسفه بالمن ولا يزال لك عليه من الله سلطان. يعني أن الذي يصل قرابته مع أنهم يقطعونه ويحسن إليهم مع أنهم يسيئون إليه، هذا في قمة المستوى الخلقي الذي قال عنه الله تعالى وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. ادفع بالتي يحسن السيئة فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. هذه مرتبة عالية من الخلق ما يصل إليها كل واحد، ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم يقول وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. يعني هذا الخلق ما هو سهل. أنت واحد يسيء إليك وأنت تحسن إليه، هذه مرتبة عالية من السلوك، وهي مرتبة فوق العدل، لأن الإسلام جاء بالإيه؟ إن الله يأمر بالعدل والإحسان. العدل أن تعامل أخاك بنفس ما يعاملك، الحسنى بالحسنى والسيئة بالسيئة، السيئة جزاء سيئة بمثلها، هذا اسمه ايش؟ العدل. لكن الإحسان هذه مرتبة عالية، ولذلك هي أعلى مراتب الدين، المرتبة الإحسان، الإسلام ثم الإيمان ثم الإحسان أعلى شيء. ليه؟ لأن صاحبها يكون في القمة، حتى الذي أساء إليه يحسن إليه، وهذا طبعا من الخلق الفاضل الذي ينال صاحبه الأجر. ولذلك جاء في الحديث الآخر ليس الواصل بالمكافئ، يعني الصلة الحقيقية ليست الإنسان الذي يصل من يصل، ولكن الواصل من يصل من قطعه. هذا هو الواصل الأفضل والأعظم درجة، الذي يصل حتى الذين يقطعونه. ولكن ما كل واحد يستطيع هذا، ولكن من استطاع هذا فليبشر بفضل عظيم، لأن هذا يحتاج إلى صبر وقوة إيمان. أقاربك يقطعونك وأنت تصلهم، يسيئون إليك وأنت تحسن إليه، صعب، هذا صعب جدا، ولكن من وفق إليه فقد وفق إلى خير عظيم. Nah. Baik, pertanyaannya bagaimana kalau ada saudara yang menjauh dari kita, apakah kita juga disunahkan untuk hubungan yang baik dengannya?
ya. Mengingat dia adalah orang yang jahil dan jauh dari kita, maka beliau menjawab, justru inilah tingkatan tertinggi dari orang yang berakhlak yang baik. Ketika dia mengharap ridha Allah Subhanahu wa taala, mengharap pahala dari Allah Subhanahu wa taala, maka inilah ya puncak dari kebaikan. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Allah itu memerintahkan adil dan ihsan. Adil itu apa? Membalas kebaikan dengan kebaikan yang sama, keburukan dengan keburukan. Tapi ihsan itu di atasnya, yaitu membalas keburukan dengan kebaikan. Membalas ya, diputus hubungan kita berusaha untuk mendekat, dan inilah puncak dari ihsan, dan ihsan inilah derajat tertinggi seorang muslim. Derajat paling bawah Islam, kemudian iman, dan yang paling tinggi adalah derajat ihsan ketika dia dengan ya pertolongan dari Allah. Dan ini memang sulit, kata beliau, tidak semua orang bisa, sangat sulit. Tapi ketika dia diberi taufik dari Allah Subhanahu wa taala untuk melakukannya, maka dia telah mendapatkan kebaikan dan pahala yang sangat besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ada orang yang datang kepada Rasulullah mengadu dengan kejadian yang sama. Ya Rasulullah, ada saudara saya, aku berbuat baik kepadanya, tapi dia berbuat buruk kepadaku. Aku berusaha menyambung hubungan, dia memutuskan hubungan denganku. Maka Rasulullah pun mengatakan di hadis yang lainnya, Rasul mengatakan justru di saat inilah kesempatan seorang muslim untuk bisa meraih ridha Allah Subhanahu wa taala. Laisal wasilu bil mukafi. Orang yang sesungguhnya dia bisa menyambung hubungan bukan orang yang ya berhubungan baik ketika saudaranya berhubungan baik. Dan ini sudah memang harus kewajiban yang dilakukan. Tapi orang yang mendapatkan kebaikan yang sangat besar adalah ketika dia bisa menyambung hubungan, berusaha mendekatkan ketika ada saudaranya yang memutus hubungan dengannya. Inilah yang akan mendapatkan pahala yang besar dari Allah Subhanahu wa taala, dan ini butuh kesabaran, butuh kekuatan iman, butuh pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala, karena kita semua sadar ini bukan hal yang mudah. Maka dari itu pahala yang dijanjikan sangat besar, karena ini perkara yang sangat sulit. Wallahu ta'ala a'lam. Demikian ya, mungkin ini yang bisa kita bahas bersama-sama di malam hari ini. Semoga Allah berikan barokah dan rahmatnya atas apa yang kita pelajari di malam hari ini. Kita tutup akhirul kalam dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khair ayuha al-ikhwa ala hadha al-jam' al-tayyib wa ala الاستماع وبارك الله فيكم واحسن اليكم. اسال الله تعالى ان يجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وان لا يجعل فينا ويجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، وان لا يجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.